subscribe to my YouTube channel. Today I'm going to be doing ASMR. And before I started, don't forget to subscribe to my notification channel, but if you don't post a better video, don't forget to comment down below. Okay. So, and sorry about the background noise because I'm watching TV. So today I'm gonna be like, I don't know, making noise with a jar, combing your hair to the camera, and putting lip gloss on you. But you know what I mean. I'm gonna start with this jar. And this paper's inside because my therapist gave me this jar, and she haven't put like when I'm gonna in here when I'm feeling sad or not happy. I just open it and then I take one out. Whatever I take out, it reminds me of what I'm good at. So yeah. And also, I have a new intro and outro, so stay tuned for that. Okay, so next, I'm gonna go to brushing your hair. Si es posible. Esta toalla ya fue usada, pero todavía huele fresquita. Echa un stop of uso en la lavadora antes de poner tu ropa. Así disfrutarás tu ropa fresca por hasta 12 semanas. ¿En serio? Prueba y cargar gratis. Sí. Y si es una nueva, aquí la tenemos. Bienvenidos al destino número 1 para baterías. En AutoZone tenemos la solución. Cámbiate a Dish Latino, donde tenemos el mejor servicio de televisión al mejor precio. Dish Latino me da un precio justo que no cambia por 2 años. Cámbiate por solo $49.99 al mes y disfruta de precio fijo garantizado por 2 años, la mejor programación en español e inglés, conexión a 2 televisores y el DVR Hopper incluido. Con Dish Latino puedo grabar más de 100 horas de mis programas favoritos en HD. Next, I'm Llama gonna ya put y vente a Dish Latino, la it. mejor experiencia en televisión. Si lo que quieres es bajar de peso rápidamente, entonces acepta el reto del Dr. B. Jimena lo aceptó y lo logró. Estamos con Jimena, que también ha decidido entrar en este reto. Mira, yo ahorita peso 212 libras. Eso me ha causado mucha inseguridad. Bajo autoestima. Me quiero demostrar a mí misma que sí, puedo lograr. Té del Dr. Bill, el reto para bajar de peso. Brinda energía, quema la grasa, calma la Pucker ansiedad. up, please, pucker up. Sorpréndete con los resultados. Así me veía antes. Así me veo ahora. Me Pucker up, siento okay, thank saludable, me veo bien, estoy feliz. Acepta el reto. Logra tú también los resultados. Te sientes como aliviada. Los resultados se ven en muy poco tiempo. Ya llevo 26 libras menos. El té del Dr. Bill, tu herramienta para cambiar de vida. Llama ya, Awesome, you orden look al té del beautiful. Dr. Bill y recibe un mes adicional y el sistema baje de peso un día a la vez totalmente gratis con tu orden. Té del Dr. Bill. Acepta el reto. Vive el cambio. Llama ya. Este I lunes like lip agradecemos gloss con todo lo que pasó detrás de because I was cámaras en el grandioso evento Ellas y su música, con el que Univision celebra el Día de las Madres. Hablamos con una televidente que asegura que Despierta América le cambió la vida cuando la reunimos con su mamá, que la regaló cuando era una niña. Y Carolina Sarasa nos visita para celebrar su nuevo sueño cumplido y darle una sorpresa a alguien muy, pero muy especial. Para eso y mucho más, te esperamos este lunes en esta tu casa, Despierta América. So, yeah, guys, that's gonna be the end of today's video and today's shout out goes to all the moms out there. I know it's true, like it's happy Mother's Day, like see all to the moms, but I don't think I'll be posting on Sunday on Mother's Day because I want to be spending time with my mom. It's gonna be Mother's Day, so I think I'm gonna post on
Mother's Day. So shout out to all the moms. And yeah, so if you would like a shout out, all you have to do is go down below in the description box down below and add my Snapchat. I'll add you back. All you have to say is you would like a shout out, and I will give you a shout out. So yeah, thank you guys for watching. Don't forget to like, subscribe to my notifications to get notified every time I post a brand new video, and don't forget to comment. Bye guys, peace out.